Assassinat. Assassination. Une baïonnette. Bayonet. Fatigant. Tiresome. Salon de coiffure. Salon. Une cuisse. Thigh. Confédération. Confederation. Un épicéa. Spruce. Mousseline. Muslin. Anvers. Antwerp. Mécontent. Dissatisfied. Indescriptible. Indescribable. Halté. Gasp. Une hanche. Hip. Chanter. Chant. Un privilégié. Privileged. Obstination. Obstinacy. Un balai. Broom. Une perche. Perch. Hébreu. Hebrews. Verdâtre. Greenish. Esquive. Dodge. Un robot. Bot. Adorer. Adore. Mosaïque. Mosaic. Un adjudant. Adjutant. Gicleur. Jet. Démon. Fiend. Unanime. Unanimous. Sans bruit. Noiselessly. Vénération.
veneration, la joie, glee, aboiement, barking, un coussin, cushion, Rendez-vous. rendezvous, Livrer. livery, Complexe. intricate, une carrière, quarry, Incomplet. incomplete, poilu, hairy, un cavalier, horseman, Romancier. novelist, Se conformer. comply, couchette, birth, la nourriture, nourishment, digérer, digest, un client, customer, Précipiter. precipitate, un panneau, panel, Spécifier. specified, morne, bleak, Envoyer. envoy, blancheur, whiteness, expiation, atonement, une audace, audacity, poiré, parry, Remorquer. tow, parchemin, parchment, vocabulaire, vocabulary, Aérogare. terminal, méthodiste, Methodist,